So what's up, guys? How you doing now? Welcome back. This is your boy Ige Adams Link. I have my co-host here. Celebrity local man. I hope you guys are doing fine. Good morning, afternoon, evening, doing great. Depending on where you guys are watching this video from. And try as much as possible to like this video as you watch and comment also as you watch. So we're going to discuss some really crazy issue this morning. And firstly, I'm so, so sorry for not posting that giveaway winners on my short. So today I will post them. I beg, no vex, no vex. Eh? There is no scam here. No vex. So guys, we're going to talk about Davido versus Portable versus Dami Gray versus Wizkid and versus someone who died few years ago, Tagbo. May soul continue to rest in paradise if that is where he is currently. Amen. Well, this is what is happening. Dami Gray is accusing Davido of having hands in Tagbo's death. So obviously, if we might just see it, he might just be saying that na Davido kill Tagbo, Tagbo. And Davido have not paid for what he did. You know, the crazy part is that this Dami Gray, me was really, really close to Davido before, and also called that Wizkid. Wizkid pray for this guy on stage. I show you the video. Yeah, yeah, yeah. Ah, allow the prayer work. Stay one place, make God put his hands for your head. But no, you don't want to stay one place. You are dodging, moving from here. You dey call out your helpers. But firstly, let me play the video. Wey dey talk say dem no fit arrest am anywhere in the world, abi dem never arrest am anywhere. We go still jam your own for front. Because na this money cover up all the evil deeds wey una dey do. If people dey support you on top, you go jam am still. Because wetin happen to Tagbo, you go still come talk am. On him 40th birthday, wey you tell am say make he drink 40 shots of tequila, you still come abandon am inside car make he die. You no still even show say you sympathize, you put the blame on top another person. Make dem go dey carry am. All those things go comot. 2024, the truth is the light. The guy say, Davido tell Tagbo, make Tagbo take 40 shots of tequila. For him 40th birthday. For whose birthday? He say the guy dey do 40 years birthday. He didn't talk am. 40 years old man. Come dey take 40 20 something year old boy. 20, Davido dey very young. Let me say 24, 24. 20 something year. 24 years old boy come tell you say make you take 40 tequila. And you too come take am. To celebrate 40 years old. And you come take am. Dem come abandon you for car. You come kpai. Who come kpai you? They say na Davido abandon you for car. Okay. Then he say all those diabolical way of take dey resolve matter and all those things. Say, oh, Davido, oh, dey wait for am for front. Alpha Chama, tell me wetin be Dami Gray matter inside. Na hungry. When you are hungry, you call out your helpers. You call out your helper. E just be say the people wey dey do the guy, they do am well well because they no wan even, the one wey he and him helper dey like as e wey dey back themselves now. You know, e get how you go be. Maybe I offend you. You get how you go look me, man, just pity this guy, man, help am small. You get my point? But now, they come still dey push the guy. The guy come dey condemn who go help am. So e go make them dey far away from him helper. Me, I know say all wetin I don reason be say this guy just wan trend and dey hungry. In music now, even the music wey they play wey dey inside now, I no even know. But if you remember, if I may recall, you recall a P Square matter now. Yeah, yeah, yeah. Recall P Square matter. Of a woman wey talk say P Square fit help her before. Yeah. P Square no come fit help am again. Yeah. The woman come talk say P Square go kpai. Yeah. You supported that woman. I supported the woman, yeah. Because you feel say na, why? No, I believe you no fit compare the woman one with this guy own. Why I say you no fit compare am, I get my reason. Oh, why? Why I say so be say that moment, you know, I say no be, well, na wetin I talk, but wetin I mean that moment be say you don't know this woman, you don help me once, and I appreciate when you help me. Then I need your help again. Why that woman say what she said then? You, I mean, me and you no know wetin the woman dey go through based on maybe the children wan kpai, the children no well. That is the kind of frustration. You know wetin Dami Gray dey go through? Baba, na young man be now. No, okay, you fit give excuse to woman. Baba, na young man be. You no fit give excuse for Dami Gray. Baba, Chairman na the same thing. I no fit give excuse for myself. Why I go give excuse for Dami Gray? Chairman na the same thing. Why me? Pause am, pause am, pause am. Chairman na the same thing. No be, I no give excuse for myself. Na Dami Cray I wan give excuse for. You go go dey give excuse for woman. Okay, swear na swear, hunger na hunger. Eh? Swear na swear, hunger na hunger. Hunger na hunger, but you know, if to say that woman na olosho ko. No, that's why, you know, when I was saying then, I say if you say na single woman or lazy woman is different. But based on the way wey the woman sound, Okay, the way she sound, she must be, maybe she dey go through one kind of hard time. Make we no deviate from the topic. Okay. You understand? Make we no deviate from the topic. Make we still concentrate. I just want remind you. I know, I know. I get your point. Wetin you talk, okay, those kind of things. So for me, well, Dami Cray get issues. He say Davido dey owe am money. For record, make e right for Davido. Davido never pay am since, so he want him money. So now Davido come remind am say, the help me I don help you since when you dey prison, I harbour you for my house, and I don still even do some things with you. You don pay me. Na so e be now. You don pay me. So when e come comes to Wizkid matter now, Wizkid matter, make I play wetin he talk about Wizkid. Wizkid wey help am which day? South Korea artist sing Oppa Gangnam Style. E no denounce K-pop or K-hip hop. Ex-Nigerian artist sing Essence. E say e be R&B now. Say e no be Afro anything. Well, that one na your papa business. Whether na Afro fusion or Afro pop or Afro anything, na subgenre of Afrobeat, whether you like it or not. But if you check, how this thing I dey painful pass. How come I dey call out many international artists? Eh? My name, they dey talk about my name, but they no dey patronize my music. They know. Because nowadays, if you want blow, call out any artist, make they pop. Yeah. They will talk about you. Yeah. But the more you talk about them, the more. Now, we no go, because normally, if I don't talk about you, me I check which Dami Cray music. But now, nobody dey Nobody check dey check am, yeah. You know, some musicians just dey, we say, we know their name, but we don't know them. That's what I mean. So even the crazy part is, Wizkid don even still assist this guy severally. Pray for this guy. For stage for that matter. For stage. If they get issue about Wizkid burst bottle for head for Culross. That matter don tey years ago, like almost 8 years. This man, this guy, kai, and nobody dey play your music. Nobody still dey listen to you. He dey sing new music. He still with Portable. In fact, that background music wey dey hear so, na him and Portable song. Okay, that time wey dey insult Davido. Na him and Portable song. Even Wizkid too, na him and Portable song na him be dey play. Now Portable sef even reply am. Na only him dey play him song be that too. Portable, he reply am say wetin happen? Listen na. E no go spoil for you, my people. Abeg, e get some video wey I dey see online wey one Dami Queen go dey insult Davido. Nothing concern me if you and Davido dey fight. Why be say anytime you wan insult Davido, you go dey play music wey me and you do under? Did we say we sing the song to insult Davido? Davido is one my helper, is my helper, and he go still help me. Tó fẹ́ dájà lẹ́nu. Tó bá ń jà pẹ̀lú Davido, ìyẹn ọ̀tọ̀. You come for functioning, did you pay me? You did not pay me o. The time I ask you, you say pé owó blow, pé owó blow, tí gbowó kan, pé wọ́n collect for Davido money until Davido pay you before he pay me. Ah, ṣé o rò pé mi ò gbádùn? I pack my boys come, no be koro pe room you dey for Lekki, no be one room, wey no be one room. Wey be say you no get money na to, no be table water. You give us food, go right, no be me bring producer. Eh? Make you follow my boys wey I sign, say you no dey follow people. Say your own superstar no dey follow people for Instagram. How your helper go take follow you? Now you dey fight your helper. Until they talk blah, blah, blah. Una go dey with people, before you know, ẹ máa jà, ẹ máa lọ sọ wotowoto. Must you do wotowoto? Your guy dey make am. Why can't you make it? Make it yourself, okay? Má fọ guy, má fọ ọ̀rẹ́ ẹ mókè. Come, don't use me. Ma, don't cause problem with you, me and, ah, why you go dey use song wey me and you do? Dey insult Davido. Dey lábẹ́lẹ̀, wọ́n play orin yẹn lábẹ́lẹ̀. Wọ́n gain my fans. You dey whine. Make my fans go dey fight Davido. Dey, oh, tẹ́ bá ń jà. Ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ lọ̀rọ̀. Me and Davido no fight. You dey hear? So, Dami Queen, Owo Blow no give me. You drop song for Apple Music too. He wan cause problem between. I like wetin Portable do. He wan cause This guy on a very good day, if you check Portable, na kind of guy wey be say we dey look am like person wey no get sense, but the guy get sense. Wetin dey comot for him mouth sometime. Na me and you get beef. Why I no tell you wetin I wan tell you? Why you dey play my music, dey come send you message? Baba, e go tell say na me and you, me and the musician plan together come insult you now. Yes, they be grab Portable plan together. Because now Portable dey talk, music, Dami Green dey talk, Portable music dey play for guy. So e dey say na plan work now. No, no, man, no, I like wetin the guy do. If you no need the helper, me I need the helper now. Dami Green no dey okay to me, sha. E just be say, I just believe say the guy be sing, say he dey sing. Nobody dey listen to him music. Now, shebi we don mention him name now. So some people don even forget him name. Go, ah, this guy still dey. Make una remember. So na wetin wan be this? The video. So yeah. But he do mistake. He want to select people he dey kind of do that kind of thing with. No be with person that dey do Wizkid. He need to be. He need, the Davido lawyer need to contact am to tell am say make e go prove how e take it with the tagbo. You just talk am now. You know nobody go take am serious. Davido go get in time. Davido no go get in time now. You no get time though. You no get in time. How a 40 years old man dey tell me you go take the 40 tequila? Na my problem. As in, Ah, I say make you take 40 tequila. Yeah, I say, imagine. As I say see fire, put your hand for fire. You go put your hand for fire. They come arrest me. Na me, wetin concern me and you? I force you. Let people reason it. I say take 40 years old, my 25, 20 something years old boy, dey say make you go take 40. Dami Green no get talk, bro. You just wan talk. You know when you say you just wan talk, you no get topic, but you wan talk. Na wetin do Dami Green be that. You just wan check this. You know say me and you talk about, abi na me and you talk about, abi na me talk about a possible arrest of Davido in Uganda. Me, I never talk about Na me talk about am alone. Okay. So the Davido go perform from Uganda, and this Uganda matter, they don fit arrest Tems. Okay. And Kizz Daniel. Tems and Omah Lay. Okay. Remember now. Yeah, yeah, yeah. They come even arrest DJ Rexxie. Yeah. Now I come to say, Davido, there's going to be solidarity. Why una go still dey go Uganda? Make dem Wey me and you, me I be tell you say if I be musician for no go. Go Uganda. So now Davido come release this message. Say, setting the record straight on false arrest report. Fam, it has come to my attention that false report regarding an arrest circulated online on April 1st, which has since led to a brigade of calls. I want to assure my fans that these reports are entirely untrue. I successfully completed my scheduled show in Uganda and Kenya, and I have since returned back home to Nigeria. I would also like to know that I have never been arrested by anyone in any country for any crime in the world. Not my home Nigeria, my home America, or any of the hundreds of countries I have made home throughout my career. I find the fabrication of allegation of such international crime extremely irresponsible, regardless of the light of April Fool, and my lawyer is seeking legal recourse against the media parties responsible for generating this misinformation. Thank you for your continued support. Okay, Davido, thank you for bringing that up. But may your lawyer contact this direct threat for people like Dami Green. Yes. When they contact people, but I no see anybody wey talk about the arrest though. Never arrested. I no really hear am. Well, I've made my claim, so let me know exactly how you feel, guys. And is there anything you want to add? The only wetin I need to add be say wey Dami Green go take cold water. And if the music no favor am, no be everybody go blow. And no be everybody go blow, no be everybody go trend. So e get something wey be say you go put your hand, if e no favor you, let go of it. Look for another thing. So if you don try your best for social media life, no okay for music, e no blow. Social media life now wey you see one dey put your head based on trending of a thing, e no favor you. Baba, go back to village. If you say na farm you wan go farm, good. If you say na block you wan go load, find something. If Portable say you see, e dey live one room for Lekki. For him to fit pay one room for Lekki, at least e still get small money. Wey e carry that small money go start one business. At least, no be say I look down on him, but no be everybody go sing. Dami Green, e don tey o. You just dey involved of this guy. Sorry to call this guy involved for this matter. Young Six. Young Six rap, rap. That guy good, but no blow. You rap, you dey abroad now. No, no be by staying abroad. You dey do well o. No, when I say blow, when I mean, I'm not talking about financial blow. As in, that guy try for music, but if you dey call musician, they hardly call that guy join musician for Nigeria. So I just mean, some people are just like that. You will know say you good, but you are not coming out. So Dami Craze, wey him find another business for himself. No wahala. You hear am, you hear local man. So na wetin I see. Guys.